Inniu tá muid chun fólam faoi fhógraí, agus na bailí difriúda in féidir ólas a chur anúil le fhógraí. Cámid smuoinú an spriochharga sin de drám atá siad I ddíriúir agus a chomála sin be muid brenn ar dhá ógra agus be muid I duna compráid idir an dá cheán. Inis, tása muid in seo leis an chéad ógra, tá sé tharbheith simplí, stíl himplí atá gceist, agus níon mór an dahannaí in úsáid in seo. Bán agus lia, agus dearann se ól bainne. Inis, má leanan muid rá go dtí chéad cheán eile, tá go leor dahannaí in seo. Tá spéad, chláán hús an sin, tá go leor dahannaí éagsúil ar nús an dá gorum, glas, uachtar, agus in sin tá bó I sin, agus chomála sin tá go leor focla núsad freisin. Bainne, uair, blasta, fullan agus nádartha. Mar sin tá go leor ólas I gceist leis a bhógra seo. Nis má bhreanan muid ar an fictar a haon. Tá féarán, tá na cláltaí, tá spéad lán, agus freisin tá an mhóid seo, agus tá go leor ólas I gceist le na pictarí freisin. Inis, má churann muid an dá ógra seo ina gcompráid an chéile, tá siad tharbheith difriúil. Cé gúil siad a fógrat bainne, tá siad an difriúil I bhealaí áirid. Inis, má bhreanan muid ar a gceann seán seo, tá bhád níos mó ólas tucaí. Deir na ceann seo ól bainne. Níl gá fiú an ól bainne ará an seo. Deir se leat cin fá gur cheartit an bainne ól, agus tá uair blasta fullan agus nádartha scríofa sa bhógra. Inis, an dá ocail a hasan na chomsan seo má fullan agus nádartha. Measú cé fóidir sin tábhachtach? Well, tá sé tábhachtach go dhaoine sa lá tá neán go mbeadh a ggóil agus a giche rudaí atá fullan agus sláinsúrthóp, agus go mbeadh I tuairt a thóp féin agus gan thorp. Inis, má bhreanan muid ar an dá cheán in seo, agus má churann muid gcompráid le na chéile ríisiid, feiceann muid gur bhfuil se seo tharbheith simplí, stíl himplí atá I gceist. Measú d'amach tusa I ceannacht an táirge seo ó hain, cén ceann a bhealachú? I mbeadh meáta go gceann seo nó go gceann sin? Cheaping héin gúil an freagar céanna ag choladh an is mála, seans go bhealach an ceann seo, bhealach se mise ar réchaí. Agus má bhreanan muid ar seo, dearann se seo ól bainne, agus níl an gá fiú leis na rá leis I gceann seo. Blasta agus uair, tá sé tábhachtach gomach se uair, agus freisin tá blast tábhachta freisin, go háirid más tú go le rutínta ól nua iche. Inis, nid is muoineann tú ar tháirgí agus ar ógraí, tá go leor rudaí atá tharbheith tábhachtach. Tá an táirge haon tábhachtach, na dahannaí, na focla atá an úsáid, agus freisin cechaid deagann se ar fad le chéile. Inis, tá mise gur go ngine sibse bhuair ógra haon Somália, is féidirí beidir cáise ógurt nó briscaí ógurt, smuoine ar na rudaí seo. Na focail bhealtacha tá si de gúsáid, na pictarí, na dahannaí, agus chomála sin cén táirge a bheith tusa a ógurt.